Seluruh tanah Papua, bupati, gubernur semua lepas Garuda karena rumah sakit sudah diusir, berarti itu di balik itu ada apa? Maka itu seluruh pejabat Provinsi Papua, Papua Induk, Papua Selatan, Papua Tengah, Papua Barat Daya, semua Papua Pegunungan semua harus lepas Garuda. Bupati kah, gubernur kah, semua harus lepas. Itu baru kita harus tanya kepada mereka pemerintah pusat bahwa kenapa TNI Polri dijadikan markas untuk rumah sakit Enarotari dengan kantor-kantor. Karena kantor-kantor di sini di Kabupaten Deya ada TNI Polri toh. Itu di balik itu ada apa? Itu yang harus tanya semua pihak. Kalau tidak nanti disiksa itu masyarakat yang siksa, masyarakat yang korban. Enak-enak pejabat itu tinggal disuapin dari negara pusat. Jadi kita masyarakat itu yang dukung DPRP, DPR daerah, bupati, gubernur. Jadi kami masyarakat itu tanya kepada semua pemerintah bahwa bagaimana lepas Garuda atau mau tanggung jawab atau langsung tanyakan ke pusat. Itu yang kita minta masyarakat orang-orang kecil seluruh tanah Papua. Selamat malam.